Nebiyina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in ila yevmiddin. Emma ba'du. Dersa me îro tefsîra Keşaf, sûreyê Wel Adiyat cihê ku em tê de mabûn nîvcî û me hiştibû. Ji wê derê em ê başlemîş bikin, Xwedê Teala mêvê ji Xwedê heye muwefeq bike ka heta kê derê em çûn. Belê. Te hîn qul te nîbû ez ûna. Belê deqekî va ziman bes. Reqem çend bû? Ha tam. Reqem ez ûna 549. 549 tam. فإن قلت على ما عطف فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. أمانا أمريكا أثرن به نقعا فوسطن به جمعا عطف تركي ذلك. اگر سؤال جواب کی قلت دبیجم جواب على الفعل الذي معطوف بسر فعل وضع اسم الفاعل موضعه. حتى بسر وفعل اسم الفاعل هاتي دوسان هاتي داني دوساوي دا. یعنی ترکیب شریف دا ما دو دا دگوت اسم فاعل دیگر فاعل فعل دیگر فاعل جمله اسم فاعل دیگر فاعل مفرده الا سلت یادا. یک جواهر یا یک بصلي الإسلام موصولة وقابي اسم فاعل دیگر فاعل خو جملة ده تفسير ضمير الشاني جملة إذا دراني كاداشي بيصلي الإسلام. نعم. الذي أو فعل وضع اسم الفاعل موضعه لأن المعنى معناه والعاديات يعني واللاتي الإسلام معنى اللاتين عداونا اوان حسبي كد حربي دا يا دبي كد جمك عرفي ببال مزدلفة دا بازدانه فأورينا و فأورينا درخصنا آگر و فأغرنا جميل شد نيار كرنا فأثرنا و توب را كرنا. عطاب سد که دلیل عطاب سد أبيش مفعله قد قوى فعله دي. نعم. إذا إن الإنسان لربه لكنود. معنى لكنود هي الكنود الكفور. وحقا إنسان رب خورا يعني جنعمته قنجيو وخداي ولي كريه جوي نعمته ورا إنكارجيه. إذا كانوا بمعنى كفورتي بلي وكان ذا النعمة كنودا ومنه سمي كنداد. كما يقولني كنداد كان ذا النعمة لا كنداد لأنه إنسان كان ذا أباه أو بوضية يعني إنكار كلية بابه ففارقه بابه قتيا. وعن الكلب أيضا efendim. Ez beni ve minhu sumye kinde, kinde ne o vezmon diye? He? Ki, ve minhu sumye kinde. He, yani kinde jî ji vî manaya. Yani ku çi ew jî inkara bavê xwe kiriye ji bavê xwe xetiye. لأنه كان ذا أباه ففارقه. أو يجي إنكار قنجية بابي خكري وشي قتيه. وعن الكلبية كلبي الكنود بلسان كندة العاصي. لما إن الإنسان لربه لكنود يعني العاصي. وبلسان بني مالك البخيل إن الإنسان لربه لكنود يعني البخيل. جمرية داينا دريا خديدة نعم. وبلسان مضر وربيعته كنود الكفور. يعني على كل الحال إنه إنسان لنعمة ربه نعمة ربه خرى خصوصا özellikle نعمة خدای خوی کو قنجیا خدا لسر daha هر کسی بهتر و فضلتر انسان. لشديد الكفران يعني إنكار النعمة دا çok şiddetliye inkar. Bu şayet dibel. لأن تفريطه تقصيراتيا إنسان في شكر نعمة غير الله قريب. تقصيراتيا إنسان في شكر نعمة غير خدي دا تفريط قليل تقصيراتي عندك في نعمة غير خدي سب إنسان كي تباوي إنسان يعني ناچه آشینی ناچه در ناکه درجات و حد خود درباز چما لمقاربة النعمة چونكي نعمت نزيكة هندكة جبوي إنكار نعمة إنسان را ناكبت آشيتي ناكبت حدود درباز كما لأن أجل ما أن أنعم به على الإنسان من مثله أن أعظم ما يكتين عن كمال الإنسان إنسان هي أن أعظم نعمة أبوين نعمتي دي بابو دي بابوية قنجية دي بابوية ثم إن عظماها أن مزن نعمة دي بابوي داهي في جنب أدنى نعمة الله. دقارشلقي دكيلك أن بتشوف نعمة خدادا قليلة عندك ضئيلة صعيدة. إجبوي demek إن الإنسان لربه لكنود yani kuj ni'meti Xudaya xura di son derece küfran deye, inkar deye, ni'meti hevdu raji velev inkar cihedun jî nakebe derece ku hududê xwe derbas. Yani mene bi Kurdî kare bêje nankor e. شو كردي نانكور إنه على ذلك إنسان على ذلك لسر كنوده لسر إنكار جدياوية إنكار نعمة خداتك لشهيد إنسان بخود شهادة يعني يشهد على نفسه شهادة لسر نفسه خدك وإنكار ولا يقدر أن يشهده قدرته وإنكار وج نعمة خدرة نمنكرة قوته إنكار بك تنة كما لظهور أمره چونك أمر إنسان ظاهرة دقارشي خدا أرض آسمان روش هيب هر تشتي خدا جي إنسان را مسخر كريه و هر تش ملائكة جي إنسان را دخبتن دخارشلغي زيادة جي كو إنسان رادبه چتك بأمريا خدا تك و شکر جي نعمتی را ناکه دمکی او بیا شادهی دده که انسان چه نعمت خدا را انکار وقيل قيل قلت إنه على ذلك لشهيد إن الله على كنوده دمي راجب الإنسان من راجب خدا باية خدا لسر إنكار كرنا نعمت إنسان نعمت خدا إنكار دك خدا لشاهد أبيش خدا. اما من قال بيه لسر نانكوريا إنسان للشهيد لشاهد. إذا أبياتي كحتى قدامي راجب على الله ذا يجي على سبيل الوعيد سبيلا بشتي قدي شهادة دمك يعني دمك القرش بنعمتك التشكر قدي نك أمر قدي بجينينا إيمان نينا إطاعة قدي نك خد تعالى وعيد دي قدي شهادة دمك قدي دعتا. إنه إنسان لحب الخير زحسكرنا خيريرا الخير المال زحسكرنا مال الدنيا را إجا خير بمعنى مالتي من قوله تعالى إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين. أجل إنسان ترك خيرا يعني ترك مالك بمر مال بلد برمرن ده يعني كوصية بك الوصية للوالدين والأقربين وصية جدي بابا جخبارة خيرا بدو ده معنى شيء معناه مال دمك تبدا إن لحب الخير يعني شكرنا المال لكن ده شديد معنوي شيء البخيل الممسك. Yani şedîdun cimrîkî ku mimsike nikara quruş dayî xercema temsekî. Yani top dike, dike binê belîfê, dike yastixê, dike doşekê. İca şedîd bi mana el-bexîl el-mumsikûtê be. Yuqalu filanun şedîdun ve muteşeddîdun yani manayê çi ye? Bexîlun mumsik. Qale Turfet, Turfetî di şêra xwe de ava got. Ara el-mewte ye'tamul kirame ve yastefî eqîlete malil fahişil muteşeddidî. Wala dibê ara el-mewte, ez dibînim ku mirin ye'tamul kirame, qenca se çîş dike. Yanî tu nêrî dibî wala ev filan kes û merivkî çi qenc e çi baş e, ha tu nêrî mirinê teq û qirkê kir wî nava xelqê bir. Ve yestefî û mirin îxtiyar dike eqîlete kîramê qencê malîl fahişî malê beqîlê el muteşeddidî ku di buxla xwe de pir şiddetli ye nikare quruş xerc bike, tu nêrî ku ev qencê malê yekî ye qirika malê wî dike wî. Yanî gaye ve innehu li hubbil xeyrî leşedîdun mana dibe çi? Ve innehu însan li lama li li hubbî lama te'lîlê li eclî hubbil malî ji bo ku ji mal hez dike ve enne înfaqehu înfaqa mal yethqulu aleyhî bi serî giran e nikare bike a İnnehu insan ve inne infaqehu li yesqulu aleyhi insan lebexîlun mumsikun. Cimriye mal îştiyaq dike, embar dike, nikare mumsikun mal disekrîne nikare Yani merve seyda merve filan kes yani pir girtiye. Girtiye yani şu destî destî wî girtiye yani. Yani destê wî girtiye demek ki yani ku nikare destê wî naçe malê wî ku quruş bide kesî. Tamam. Ew arade ve innehu li hubbil xeyri leşedîdun bişedîdî el qewiyyu yani innel insane li hubbil xeyrî ji hezkirina mal re leşedîdun yani quwetî ye quweta wî ku ji bo mal top ke quwetê wî heye. Ve innehu insan li hubbil xeyrî ji hezkirina hubbil malî ve îtharî dunya ve talebiha taleba dunyayê re însan qewiyyun quwetlî ye mutîqun taqetû wî heye. Ve heve însan eynê ew însan ku ji hezkirina dunyayê re quwetê wî taqetê wî heye top dike digîne ev dû li hubbî îbadetillahî ve şikrî ni'emî ni'metihî ji hezkirina ku Xwedayê xwe re secde bibe û şikrê ni'metê Xwedayê xwe bike însan zeîf in, zeîf e, muteqasîun cîrcîrê dike yanî fîrdiya dû fîranê dike vê ev çew pênc wext bimêjin çev rojî ye awa awa bûye. Teqûlû ya ku şedîdun bi mana qewîyun were heye di kelamê ereba da lê belê teqûlû huwe teşdîdun li hâzel emrî ve qewîyun lehu teşdîdun li hâzel emrî qewîyun li hâzel emrî mana wî îzâ kâne mutîqan lehu quweta wî taqeta wî ji wî emrî re hebe zabîten wî tiştî kiribe binê tabta xwe binê kontrola xwe. Veya ew arade ennehu însan li hubbil xeyratî ji hezkirina çeşîdê qenciyê Xweda re, qenciya re geyru heşîn yanî kesa ku jê ew bibe yanî jê bibatile û jê bibêje bes e tiştî wisa nîne. Munbasîtun daîma Seyda heş heş derbas bû me ne ku mana zeîf e zeîf. Yanî ne ne zeîf e yanî ku dixwaze hebe ye. Velakînnehu însan munqabidun. Ji serfkirina mal di riya Xwedê de min xwe girtiye nikare serf bike. Xaliq dibê ki efela ya'lemu însan nizane îza bu'sîre yanî ku dizane wexta ku bu'îse bê şandinê bi bal mehşerê de. We quriye bu'sîre bu'sîre yanî bi eynê şûna eynê de heyat ye xwendin. Û we bihîse di şûnda rê de rê hezf kirine û hê eynê kirine hê kiriye bihîse. Û we behsere we hasele ewana behsere hasele ala bînaîhima bîna be'sere û hasele lil fe'lî bina fe'l xwendine û we hasele jî bi texfîfî xwendine. Îca mana husile ma fî sudûrî çi ye? Cumî'a fî suhufî we husile ma fî sudûr tiştê ku di sunga de ye cumî'a fî suhufî di sehîfê emela de bê topkirinê, nivîsandinê. Ey uzhire bê zahirkirinê muhasselen mecmû'en. Yanî bê zahirkirinê zahirekî toplu olarak bê zahirkirin. Weqîle, qîle gotiye husîle, mana husîle muyyîde. Yanî we husîle ma fî sudûrî, yanî muyyîde beyne xeyrîhî we şerrîhî. Di navbeyna kirina wî ya başî û kirina wî ya xerabî ji hevdû bê qetandinê. Îca husîle bi mana muyîde bê heye, divê belê we mîn û qewl û qîl hatiye gotin, lil munxelî. Ji moxilê re tê gotinê el muhasil. Seyda munxelî, seyda munxelî ne, munxulî ye, munxulî, munxul. Munxulî ye, munxulî, ji munxulê re tê gotin el muhasil, yanî ê ku baş û qenc Ka û tene ji hev diqetîne. Berê moxile bûn ya ew kaya gir di serê dihişt û tene jî dike hatine erdê. We mana Efela ya'lemu îzâ bu'sira mâ fil qubûri we husila mâ fis sudûr inna rabbehum bihim yewmeizin lexebîr. We mana îlmihî bîhîm yewmel qiyameti yanî Xwedê Teala bi wan zane roja qiyametê mana viya çi ye? Micazatuhu lehum cezaa Xweda ji wan ra, ew cezayê Xweda jî ala meqadirî emalihim li gorî miqdarê emelê wan. Yanî eger xeyr be cennet, eger şer be ya Rabbî hîfza me Musulmana godara te bikî cehennem. Lienne zalike etheru xeyrihî eseru kubrî bîhî. Esera innallah innehu bima te'melune xebîr esera xeberiya Xwedê bi wan çi ye ku bi wan xeberdar e yanî ku emelê wan ê başiyê be wê qenciyê bi wan bike, emelê wan ê xerabiyê be ew ê Xweda cezayê bide. Feqerebe Ebû Semmar Înne Rabbehum bihim yewmeîzin xebîrûn bê lam. Men qere'e sûrete wel adiyatî bixweyne u'tiye minel ecrî yaxud e'ta Xweda dide minel ecrî heşere hesenatî ev texîr jî bi ededî men bate bi Muzdelîfe ê ku şevê li Muzdelîfeyê derbas dike we şehîde cem'e û şahidê toplima Erefê bû. Em dewam kin Seyda. Na ez zanim tu zanî dixwazî bes eyno. Wele hûn zanin bêjî dewam em dewam kin. Wele Yani hûn zanin. 19 deqa me xwendiye tu zanî. Ê em dewam kin. Ê rajî. Bismillahirrahmanirrahim. Sûretu El-Qari'ati, Sûrê El-Qari'e, Mekkiyetun li Mekkeyê Mukerreme nazil bûye. We hiye Sûrê Qari'e eşeru ayatîn 10 ayete kerîme ye. Qari'e yanî ê ku qera dike, yanî ku li qelbê meriv dixe, li eqlê meriv dixe, li qafê meriv dixe, olayê ku meriv dibîne. Tiştê ku me di qelbê xwe de, eqlê xwe de tesewir kiriye, düşünce kiriye, me nere ku tiştekî wekî meriv nîne, meriv bê dehşet dike di heyetê de dihêle. El-Qari'e, Qari'e ya ku qel'a qelbê meriv dike, wekî ku yek li qapî dixe, tê tira kes qapî dixe, ev jî qel'a qelbê me dike. Mel Qari'e, Qari'e çi ye? Qari'e çi ye? Qari'e a ku li qelbê meriv dixe, meriv hişyar dike, li qarşî xwe dibîne ku eger xeyr eger şerê tiştê ku meriv dibîne ew çi ye? Wa ma edrake ya Muhammed aleyhîsselatu wesselam, kî ye ku bi te daye zanînê mel qari'etu, qari'e çi ye? Çi bi te daye zanînê? Yanî ku mahiyeta qari'ê çi ye? Tiştî ku te da zanînê çi ye? Ev qari'e yewme yekûnun nasu, di wê roja ku dibin însan, kel feraşî, wekî ewan îdokê, el mebsûsî, ewan îdokê ku dalmîskirî ne. Yanî çav bi agir dikeve û her kes ber bi agir de tê û xwe bavêne agir, a wekî wan em dibin îdok ez zan ê ku hûn tev deng tê we hûn jî îdok dibêjin ne dibêjin ez viyan dizanim. Wetekûnul cîbalû, di wê rojê de çiya dibin, di wê roja ku çiya dibin, kel îhnî, wekî hiriya el menfûşî ku li tevnê xistine, giyayê wî, ondan sonra çopê wî, tiştê wî ku bi heva dizeliqîne wî jê derxistine û wisa kiriye. Sayî, xweşik, sivik hema balêxe û bi hewa dike diçe heta ber perê tê de. Emma demekî însan di wê rojê de dibe wekî îdîdoka ku davê agir, tiya di wê rojê de dibin kî wekî hêviya ku li tevinê xistiye sivike li ber bayê de re. Feemma men sequlet mewazînuhu, ew mexlûqê ku, ew însanê ku, cinnê ku xêrî mîzana teresiya emelî wî yê xêra giran be, fehuwe ev meriv fî îşetîn di heyatekî radiyetîn, heyata wî razî ye, yanî ew ji heyata xwe razî ye. Wa emma men xeffet mewazînuhu, Ê ku emelî wî, tereziya emelî wî yê xêra sivik be, şerrê wî gunahê wî axir werin ku ehlê kufrê ne îyazû bîllah, fe ummuhu hawiye. Diya wî weyaxud eslê wî hawiyetun yanî ku berjêr da dişiqitîne heta ku en jêra jêr wî dibin. Wa ma adrake, ew çi ye ku çi bi te daye zanîn ya Muhammed aleyhî selatu we selam ala cemîl enbiyayî? Ma hiye, ku ev hawiye, umu hawiye çi ye? Ev ya çi bi te daye zanîn? Yanî ku heqîqeta wî çi ye, çawa ye, tiştî bi te nedaye zanîn. Ev hawiye narun hamiye, agirkî germ e, El'iyazû billah, star ya Rabbî navê te hawanê ku tê de têne avêtinê di wî agirê cehennemê de bidî. Ez-zarfu yewme yekûnun nasû nusibe bi mudmerîn mansûbê bi muqedderekî ye, dellet aleyhî delaletê li ser wî muqedderî dike el-qari'etû, el-qari'etû delaletê li ser muqedderê dike. Îca teqdîra wî miqederî çi ye? Yew teqra'u, teqra'ul qulûbe, qer'a qelba dike, ev dehşeta hanika, ev olaya qiyametê, ev dinya û xerabûn weya rabûna bal mehşerê xwe, yewme yekûn rabûna mehşerê ye, yanî nefxa didiya ye, yewme yekûnun nasu, Di wê roja ku însan dibin kel felaşî mebtûs. Wekî îdokê ku daxil nîştibe. Şebbeha xelqê alemê teşbîha însana kiriye. Bîl felaşî bi îdoka. في الكثرة di piriyê de والانتشار di daxilmişbûnê de والضعف di zeîfbûnê de والذلة di zelîlbûnê de والتطاير إلى الداعي ama dengî ku da tê bi wê re baz didin dê belkî em xelas bibin ama min kulli canib ji her terefî de maalesef însan ya Rabbî star navê te ye tu me misilmana bisirînî muhafaze bikî ya Rabbî. İşte bi vî awayî du halî dibin, Kema yetetayerul firaşu, çawa ku difirin zîvîdok îlen narî, bi bal agir ve çawa difirin, evî însanan nika ma li kê derê dengekî tê û bi wî awayî va da digirin û baz didin bi wî awayî va dê belkî bibe cihê xelasiyê. Maalesef çawa zîvîdok davê nava agir dişewitîne, ew jî cihê ku tê de dirin xelasiyê nîne. El'iyazü billah û bal cehnemê. Qale Cerîr, Cerîr gotiye, Innel Ferazdeqe ma elîmtu we qewmehu, gotiye wele Apo Firezdeq tiştê ku ez zanim ew û we qewmehu qewmê wî ewana Innel Ferazdeqe û qewmehu mislul firaşî, feraşî, wekî îdî dokê ne. Xeşîne narel mustalî, qafat dikin, agirê ê ku agir dike dora agirê wî qafat dike û xwe davêne agir şewitîne. Hema di vê diranîka de çi ye? Fîraş, feraş, yanî ew îdok xwe davêne agir, ev însanê anîka jî di wê rojê de kel feraşî mefsûsî weka wan îdoka el-îyazû bîllah yanî bi ber her dengekî ku tê xwe pê ve baz didin, pê ve derin, hema me'refet tiştî pê xwe çi. Ve fî emsalihim, di darb û meselê ereb a de viya heye, Ad'afu min feraşetin ve ezellu ve ecel, Ji îdîdûkê zayîftir, jê zelîltir, jê nezantir, yanî çi tê baskê xwe li nesra xwe xwe davêje agir xwe dişewitîne. Weşimiye feraşen, çima vê îdîdûkê navê feraş tê witî? Li teferruşihi ve întîşarî, ji bo ku baskê xwe fire dike û belav dike. Xelqê alemê ve tekûnul cîbalu kel ihnil menfûş ve şebbehel cîbale, Tespîha çiya dike xelqê alemê bil ihnî, bi hiliya ve ve ihn es-sofu, ew hiliya el-musabbaghu elwanen, ava renga reng hatiye boyaxkirinê. Bi ennaha çiya elwan ew jî renga reng, çimkî hinkî çiya şîn in, hinkî zan zer in, hinkî filan in, hinkî bêvan in. Yanî li gorî nebatatê ku di çiya de şîn dibe, çiya jî dekişik dekişik bi ennaha elwan. We bil menfûşî, îca hêviya ku menfûşî mînhû ji hêviyê, yanî awa ku li tevnê xistine, ew çopa wî, hûlûrikê wî, tiştê ku yê tiriyê beva bizelqîne, awana tev jê derxistine, a teşbîha bi wî hêviya ku miteferriq dibe, bi wî. Seyda menfûş bi kurmancî ne mana eva jenandî ye, jenandî. Hiriya jeniyan. Tevnê dixin jenî seyda. Ê ew e jenandî ye ha. Şey ew ê şey hirî ye şey. Ha ê eva ku eva ku li şex in tê gotin jê re jenandin ha. Ê tamam li şex dixin şey ewa hinkî dirêj e ewa ew kî wî tiştê ku lê dixin ew kî wî demirê wî ewa du qism in du pa du alî ne û ca ew demirê wî dirêj in Pîrek destê xwe din vî alî vî alî hêliyê olê dixin dijenînin têra dibin û tînin ji bo ku çop mopa î çi hebe derkeve. Oldu yavrum. Ve şebbehel cibale bil ihnî ve suful musebbeghu elwane lienneha elwanun ve bil menfûşi minhu li teferruqi eczaîha çimkî eczayê wî ji hevdu xetîn hevdu nagre li ber çûdina bayê qolayî ya rehet dide. Ade çiyayê ku ewqa mezin in bi qatrilyona. Metrekûp weya giraniya axirlixiya wan heye, awan çiya li ber emrê Xweda dibin çi, wekî wê hêliya jendî yanî ku sivikin li ber bayê derin pirrin perçe dibin. Feqere Îbn Mesûd kel Îbn Mesûd kel cîbal û kel ihnî negotiye kel sofî gotiye. Îca femen sequlet mewazînuhu, el mewazîn cem'u mewzûnî, mewazin cem'a mewzûnî ye. We we ew tiştê ku tê weznandin çi ye? El amelu lezî lehu weznun we xîter, ew emelê ku ji re ulçî heye û tehlîka wî heye, xetera wî heye li cem Xwedê. Yanî ku emelê başiyê be değera wî heye û emelê xerabiyê be jî tehlîka ku Xwediyê xwe bavêje agirê Xwedê heye. El-mewazîn cem'u mewzûnîn ya cem'u mîzanîn. Cem'a mîzan, mîzan jî wê gavê bû terezî ku mewzûn be emel, mewazîn be terezî. Mîzan be terezî. Wethiqaluha feemma men sequlet mewazînuhu giraniya wê çi ye a mewazînê ruchanuha axirlixiya wê ye. We mînû ji vê manaya hedîsu Ebî Bekrîn li Omer hedîsa xeberdana Hezretî Ebû Bekir Siddiq ji Hezretî Omer rîdaa Xwedê ji wan û ji temamê sehabiyê Pêxemberê me tevî selat û selam li wî û ehlê beyta wî be. Îca hedîsa Ebû Bekir ji Umer re çi ye radiyallahu anhu fî wasiyetî di wasiyeta Ebû Bekir lehu ji Umer re ewa cer gotiye, Ve innema suqilet mewazînu men sequlet mewazînuhum yewmel qiyameti ancax tê girankirinê tereziya ewanê ku Ve tereziya wan tê girantikirinê di roja qiyametê de, ancak înnema sequlet bi îttîbaihim el heq, bi mitabeeta wan ku mitabeyê heqê bin, ve thiqeleha ve siqeluha fî dunya, giraniya wê jî di dinyayê de ye, yanî ku tu dinyayê de emel bikî tu li wê derê giran bikî, ku tu li vê derê îşkî nekî tiştî ku tu li wê derê giran bikî tune ye. Ve huqqa li mîzanî, heqqa ji bo terezîkî ku la tudau fîhî îllel hesenatu, ku nayê danîn di wê mîzanê de ancax qencî tê danînê. Em dibên ya Rab, em gunehkar in tu gunahê me efû kî tu qenciya tereziya me de deyî. Ve heqqa ji wê mîzanê re en yethqele, ew mîzan axir be. Ve innema xeffet mewazînu men xeffet, Sivik e tereziya ew vê ku sivik e mewazînuhu, çima sivik e? Lîtîbaihim el-batil, tavê anayasa ye, mehellî qanûnan e, qanûnê îlahî nîn e. Lîtîbaihim el-batil e, tavê uydurma sosyalîzm û demokrasiyê ne. Ve xîffetuha fîd-dunya, Sivikaya vê tereziyê di dinyayê de ye. Ku tu vê tereziyê di dinyayê de di emelê başiyê nekî, tu wê axir nekî, ev tereziya te li wê derê sivik e. Ve huqqa li mîzanî, heqqa ji wê tereziya ku la tudau fîhî illa seyyiatu, doriya îbareya. Menê. La tudau fîhî illa seyyiat. Illa tune li Ameda. Illa Ameda jî tune feqet eger li wê derê hebe tune ve nasexe. La tudau fîhî illa seyyiat ji a qarşiya pêşîn de tê fehmkirinê a heqe jê re ku en yexeffe, en yexiffe, ew terezî. La tudau fîhî seyyiat en yexiffe. Ya gokê, Feemma men xeffet mewazînuhu fe ummuhu hawiye. Ev fe ummuhu hawiye mîn qewlihîm ji gotina Ereba, Îzâ de'ew ale'r-reculi wexta ku nifir li mekî bikin bîlheleketî bi hîlakê, dibê çi? Dibê hewet ummuhu. Hewet ummuhu. Yanî ku diya wî şîna wî bike. Hewet ummuhu. Li'ennehu îzâ hewa, çimkî însan wexta ku ey seqete, wexta ku bikeve we heleke, here hîlakê, feqet hewet ummuhu diksaret, yanî digere diya wî digere. Thukla dibe şîndar û hezenen dibe üzüntülî. Qale şair jî gotiye, Evet ummu ma yeb'asu subhu ghadiya ve maza yeruddu leyl hîne yetûbu. Evet ummu. Ew sukla zanî çi ye Seyda? Ya wî. Seyda. Sukla ew silka ku şînê dike. Şînê dike nîne lo. Eva ku kurê xwe ku kurê xwe winda kiriya. Te vê sekelevke bimuke yanî diya te te qay bika. Diya te te qay bika. Ê şîn şîn ne be şîna ne mirin ne şîna mirinê be. Newat bê heleke Seyda. Ha tamam. Evet ummuhu yanî diya wî bikeve. Ma yeb'asu subhu ghadiyen Ma yeb'asu subhu Sibe çi dişîne? Ghadiyen yekî ku di sibê de derkeve here. Ev Seyda min ez olan min bahisul Quranî nêrte xebera te ye îlla li serê heya la tlu'u fî illa seyyiatu en yexif eh. Belê Seyda. Yanî wehewet ummuhu yanî ku diya wî şîna wî bike yanî diya wî bikeve şîna wî ma yeb'ethu subhu sibe çi şîna ghadiyen yekî ku di sibê de hereket bikeve derkeve here sibe ew ê yanî ew ê çi feyde bidê kê. Çi bidê kê? Ve mâzâ yeruddu leylu Ew ê şev çi vegerîne? Hîne yethûbû Wexta ku şev yanî ku vedigere ew ê şev bide wî mêrikî çi bidê kê? Tiştî ku bidê kê heye? Yanî tiştî tune ye, bêpar e. Ev ya jî ev însanê ku yanî ku diya wî şînayî bike yanî ku hera cehennemê bê par e piştî wî tune. Feke'ennehu qîle wekî ke wa bêje. Ve emma men xeffet mewazînuhu ê ku mewazinê wî sivik be ulçiya wî feqed heleke ew ya muheqeq çê hîlakê. Weqîle ummuhu hawiyetun hawiye min esmaîn narî ve keennaha sankî ev hawiye ennarul emîqetu agirê ku agirê kûr e. Çima? Lîhewiyî ehlin narî fiya ji bo ku ehlê agir tê de berjêr derin. Hewî el narê tiya mehewen beîden bi saqit dibin tê de bi siqûtkî berjê derin bi siqûtkî pir dûr. Kema yurwa rûya te rîwayetkirinê ye wa fîha berjê dere di cehennemê de seb'îne xerîfen 77 payîz yanî 70 sal. Ey feme'wahu ciyê wî merivî fe'mû hawiye me'wahu yanî ciyê wî ennahru agir e. Weqîle lilme'wa um ji me'wayê re yanî ciyê ku meriv xwe davêje bi balê ve lê distire jê re um tê gotinê elet teşbîhî ser teşbîha ummê bi me'wayê dikin. Yanî çawa ku meriv bi cî disekine meriv dê jî disekine. Li'enne el-umme me'wel weledî. Ciyê ku weled bazde xwe bavê balê û mefze'e û ciyê ku bitirse xwe jê xwe pê muhafize bike dê ye. Yanî belê em sebî bûn tê bîra min me û hinga em li hevdu wexta ku em li hevdu şoroporo bibûna me digot lawo ji diya xwe re bêjin. Yanî me digot qey ku diya me kes pê nikare. Ve an Qetadete, ji Qetade rîwayeta, Fe ummuhu hawiyetun ey fe ummu re'sîhi, diya serê wî yanî orta qaqotê serê wî hawiyetun berjêr e. Fî qe'rî cehenneme, di kûreya orta qafê serê wî di kûreya cehennemê de ye. Çima? Li'ennehu vî mêrkê yutrehu tê avêtin fîha di cehennemê de menkûsen bi tersî tê avêtin. Yanî ser serî tê avêtinê, ser serî de çik dibe di cehennemê de. Serê wî di paşiya cehenemê de lingê wî li hew. Ya Rabbî selam. Ya Rabbî selam. Ve ma edrake ma hiye zemîru hiye zemîru daiyeti yani zemîra racê biba ev ê olaya mezin ev ê olaya korkunç eletî ev daiya ku delle aleyha delaletê li ser vê daiyê dike ku dibê fe'umhu hawiye yanî eslê wî koka wî hawiye yanî ku saqit dibe li ser serî diçe heta serî wî diyê binê en ciyê kûrê ji cehennemê lingê wî li hewa dimîne. Ve yaxud de fe'umhu hawiye yanî koka eslê wî yanî ew olawiya wî ev korkunç vê olaha Amerîka koka wî diçe diçe en koka cehenneme ya agir. Fi tefsîr dibê kî ya لأن يطلع كم من كشها ضمير دايتي التي دل على فأمها هي في تفسير الأولي تفسير الأول من أسماء النار أو نفسه من قوله دعوا على الرجل بالهلكة هوتم يعني شيء هلاك فأمه هاوية يعني أصلي هلاك. وما أدراك شفت ما هي الداعية بهلاكوية وشيء شفت أو ضمير هاوية ضمير الداعية الضمير ماهية ضمير الداعية أو ضمير هاوية يا رجل بان هاوية والها والها ها ماهية للسكتة هيا سكتية يعني وقت الثانية بسكني إذا ما هي وتبسكتي. وإذا وصل القارئ وقت قارئ ماهية ما بعد بقينا هبدو حذفها به حذف. وقيل حقه في قلت ولا حق به أوايل أن لا يدرج نه ثم نه درشكني يعني بما بعد يبان نه يخن ثم لئلا يسقطها الإدراج بمك الدرس به ساقط نك نخي ثم لأن به ثابتة في المصحف في القرآن ده ثابتة مش ثابتة بل بما بعد يبان نخينا شبونا كهيجي درجة درجة. وقد أجيز إثباتها إثبات به غطيتها إزدراني مع الوصل مع بعض ما قينتي جاوب به لنتي غطية إنك علماء قبول. من قرأ سورة القارعة سقل الله بها بخندنا في سوري ميزانه يوم القيامة خالق عالم الترجاوي رجع قيامتي قراتك يا رب خدمتها حبيبه محمد وأسمائه في حسنى بصفاته عليا وقوتها خوي قاهرة الشديد البطش مظلومة غالب بك الظالمة يا رب تشحقي كافر جدري سلام خدي رحمة.